Helo a chroeso i sianel YouTube Tabernacl Llwynhendy ar ddechrau mis Tachwedd. Gawn ni ddechrau'n gwasanaeth heddi gyda galwad i addoli o lyfr y Datguddiad. I'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhaodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid i Dduw ei Dad iddo ef y bo'r gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Wel, gawn ni droi at ein hemyn cyntaf ni heddiw, welen sefyll rhwng y myrtwydd. Mae'n darlleniad ni heddiw yn dod o'r Testament Newydd ac o lythyr Paul at yr Effesiaid, pennod 2, ac fe ddarllenwn ni'r 10 adnod cyntaf. Bu adeg pan oedd eich chwythau yn feirw yn eich cymweddau a'ch pechodau. Yr oeddech yn byw yn ôl ffordd y byd hwn, mewn i fuddod i dywysog galluoedd yr awyr, yr ysbryd sydd yn awr ar waith yn yr rhai sy'n annifydd i Dduw. Ymhlith y rhai hynny, yr oeddem ninnau i gyd unwaith, yn byw yn ôl ein chwanted dynol ac yn porthi dymuniadau'r cnawd ar synhwyrau. Yr oeddem wrth natur fel pawb arall yn gorwedd dan ddigofaint Duw. Ond gan mor gyfoethog yw Duw yn ei drigaredd, a chan fod ei gariad tuag atom mor fawr, fe'n gwnaeth ni oedd yn feirw yn ein cymweddau, yn fyw gyda Christ. Trwy ras yr ydych wedi eich achub,
Yng Nghrist Iesu, fe'n cyfododd gydag ef, a'n gosod i eistedd gydag ef yn y nefolion leoedd, mwyn dangos yn yr oesoedd sy'n dod, gyfoeth difesur ei ras, trwy ei dirioneb i ni yng Nghrist Iesu. Trwy ras yr ydych wedi eich achub, trwy ffydd. Nid eich gwaith chwi yw hyn, rhodd Duw ydyw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd, ac felly ni all neb ymffrostio. Oherwydd ei waith ef ydym, wedi ein creu yng Nghrist Iesu i fywyd o weithredoedd da. Bywyd y mae Duw wedi ei drefnu i ni o'r dechrau. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd ac yn erfyn am ei fendith ar y gair i ni heddiw. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd gawn ni weddio. Diolch arglwydd am gael dod ger dy fron di, diolch am gael dod ger bron Duw, y Duwiau ac arglwydd yr arglwyddi heddiw. Diolch am gael dod o flaen Duw yr iachawdwriaeth, Duw ein achubiaeth ni, ein crewr, ein cynhaliwr a'n gwaredwr ni. Diolch mai ti yw Duw yr heddwch. O arglwydd, diolch dy fod ti wedi trefnu heddwch ar ein cyfer ni. Ac o arglwydd i ni'n daddoli di nawr, fel y Duw glân a sanctaidd, fel y Duw pur a bendigedig a gogoneddus, yr un sy'n trigo mewn gogoniant disglair. Ac o arglwydd i ni'n diolch mae'n felly wyt ti. Does dim pechod yno ti, does dim twyll, does dim amhyrdeb na llygredd o unrhyw fath yn agos ata ti. Gyn ni'n daddoli di ac yn diolch am hynny. I ni'n diolch dy fod ti yn llawn trigaredd a gras. I ni wedi darllen am dy ras di nawr o arglwydd ac i ni yn diolch. I ni'n sylweddoli eto heddi bod ni'n byw ar dy ras, bod ni'n byw ar dy drigaredd di o arglwydd, bob un ohono ni. Ac i ni'n diolch eto o arglwydd am dy ddaioni teg ato ni, am dy drigaredd. Na dwi ti ar hyn o bryd ddim yn delio â ni yn ôl ein pechodau arglwydd. O, i ti'n hael iawn. I ni'n diolch am y tymhorau yn dilyn i gilydd. I ni'n diolch am fwyd a dillad a bywyd o arglwydd. I ni'n diolch am manteision ein gwlad ni eto. I ni'n diolch am y rhyddid sydd gyda ni, bod ni'n gallu addoli nawr dros y we a chyhoeddi yr efengil ar y we o arglwydd. I ni'n diolch am hynny. Ac o arglwydd i ni'n gweddio dros ein gwlad arglwydd. Y bydd y rhyddid yn parhau i addoli a cyhoeddi'r efengil arglwydd. Ac i ni'n gweddio dros arweinwyr ein gwlad ac yn gweddio doethineb a mesur o drigaredd iddyn nhw arglwydd wrth iddyn nhw arwain. I ni'n gweddio y bydd na fesur o gyfiawnder o arglwydd a thegwch a heddwch. Ac i ni'n gweddio y bydd gwellhad yn dod i'r feirws i ni yn mynd trwyddo ar hyn o bryd ac yn ei wynebu nawr yn dy drigaredd o arglwydd. Diolch bod ti'n llawn drigaredd ac yn llawn gras. Ac i ni'n gofyn nawr arglwydd i ti agor ein llyged ni, ti agor llyged pobl i weld sut un wyt ti mewn gwirionedd. Pa mor sanctaidd, pa mor gyfiawn, pa mor ogoneddus, pa mor fawr, ond pa mor drigarog yw yr arglwydd Dduw, y Jehova mawr. Ac o arglwydd, o'n i bai i ti agor ein llyged ni i ni'n ddallu hynny wrth gwrs. Ac yn ein pechod i ni'n crwydro oddi wrtho ti yn cefnu arna ti. Ond o agor llyged eto arglwydd. Cyn ni'n gweddio nawr arglwydd dros ein gwlad ni, dros eglwysi'n gwlad ni, eto i ti arllwys yr ysbryd glân arno ni. Yr ysbryd o arglwydd sydd yn bywhau dynion. Yn gwneud pobl yn fyw i Dduw. O, arglwydd anfon yr ysbryd mewn erth. Tywallt e lawr arglwydd, achos mae yna miliynau yng Nghymru sydd heb adnabod Duw, sydd yn farw i Dduw. O, arglwydd trigar ha.
Trigar ha yw ein gweddi ni. O arglwydd ymwyl â ni eto. Ac yn ni'n gweddio arglwydd, a byddwn ni'n profi dylanwad yr ysbryd glân yn ein hoedfa ni heddiw. Diolch arglwydd am dy gariad yn yr Efengil. Diolch bod ti wedi meddwl amdano ni, cyn i ni feddwl amdano ti, cyn ein bod i dynaid. Bod dy fod ti wedi estyn ato ni, ac wedi anfon dy unig anedig fab i'r byd yma, fel rhodd sy'n dod â bywyd tragweddol gydag e. O, i ni'n diolch. O, i ni'n diolch am yr arglwydd Iesu heddiw eto, bod ti o arglwydd wedi estyn, bod ti wedi anfon dy fab annwyl dy hunan, a'i fod e wedi dod, ei fod e wedi byw yn ein plith ni, bod e wedi dweud bod e'n un ohonom ni, bod e gyda ni, a bod e wedi cymryd ein hwchor ni, cymryd ein plaid ni ym mhob ffordd, a bod e wedi cymryd ein pechod, wedi cymryd ein bai a'n camweddau arno fe ei hunan. Ac mae rhaid ni gyffesu eto ein pechod yn derbyn di arglwydd, yn arbennig bod ni ddim yn dy garu di. O, arglwydd Dduw, wyt ti'n haeddu ein cariad, wyt ti'n haeddu ein bod ni'n ymddiried yn llwyr, bod ni'n ei fyddhau, yn gwrando ac yn dy garu di arglwydd, a'n holl galon, ond o, i ni'n syrthio'n fer. O, arglwydd i ni mor aml yn rhoi'n hunain yn y canol, i ni'n dynnu di yn fach iawn o arglwydd, i ni'n troi cefen arna ti, i ni'n danwybod yna yw ein pechod ni, ac i ni'n mynd i gyfeiriad anniwiol drwg o arglwydd, ac yn, arglwydd, i ni'n mynd i farwolaeth ysbrydol arglwydd i ofidiau mawr. Felly, i ni'n diolch, a ni eto yn bechaduriaid, i Grist farw trosom ni, bod ti wedi darparu gwaredwr i ni, bod ti wedi darparu ffordd i ni, pont i ni, i ddod nôl ata ti. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod e wedi marw i dalu pris ein pechod ni, wedi atgyfodi y trydydd dydd, fel bod bywyd newydd i ni. Mae e wedi esgyn i'r nef, fel bod ni'n dod yn blant y nef, a bod bywyd y nef yn dod i'n bywyd ni ac i'n henaid ni. A bod ni'n dod yn blant i Dduw ac yn etifeddion, gogoniant y nef. Mae hwnna i ni yn Iesu Grist. Ac o arglwydd bod ni'n dod i brofiad o dy faddeuant, bod ni'n dod i brofiad o dy ras, bod ni'n dod i brofiad o heddwch gyda Duw, a llawenydd sydd ymhell tu hwnt i unrhyw eiriau. O arglwydd, diolch. Ac o arglwydd heddiw, y dydd yma i ni'n gweddio bydd yr Efengil yn rhedeg trwy ein gwlad ni gyda nerth mawr unwaith eto, ac trwy ein byd ni hefyd, i ni'n gweddio dros dy deyrnas di drwy'r byd i gyd. Ie, mewn mannau lle mae yna derfysg, lle mae yna ryfeloedd, lle mae yna ddioddefaint, lle mae yna ymosod ac erlyd creulon, deled y deyrnas trwy'r cwbl i gyd arglwydd. I ni eisiau gweld mwy o bobl yn dod at Iesu Grist. Bod e o arglwydd yn cael gweld ei frenhiniaeth ei deyrnas e'n tyfu, teyrnas santeiddrwydd, teyrnas cyfiawnder, teyrnas gwir heddwch, teyrnas y gobaith. O arglwydd, deled y deyrnas yn ein dydd ni i ni'n gweddio. Ac o arglwydd diolch i fod e'n paratoi lle ar ein cyfer ni, ac y bydd e'n dod nôl i'n casglu ni ato fe, fel lle mae e y byddwn ni i bob tragwyddoldeb. Diolch am y gobaith sydd gyda ni yn Iesu Grist, gobaith tragwyddol ynddo fe. Arglwydd nertha ni heddiw, bydd gyda ni nawr. Derbyn ein diolch, maddau ein bai, trwy Iesu Grist, ein ceidwad annwyl a bendigedig. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr ail emyn heddiw. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu.
dyma ni yng nghanol yr ail gyfnod clo yma oherwydd Covid-19 ac mae'r feirws yn dal i'n effeithio ni yn fawr iawn. Chi'n sylwi bod e'n dal i greu ofon marw wrth gwrs yn y pen draw, ffryder a Gofid. Mae'n effeithio iechyd cyffredinol pobl yn dywe, ac iechyd meddwl pobl hefyd. Dyw rhai ddim yn poeni dim i weld, gan feddwl yn siŵr na fydd e byth yn ei effeithio nhw. Hefyd, mae'n benwythnos Calan Gaea, Halloween, y penwythnos yma, a chi di sylwi fel fynne nifer o sgerbydau a bethau tebyg yn ymddangos yng ngerddi pobl ac yn y ffenestri eu tai nhw. A falle bod gwneud rhyw hwyl fel yna am farwolaeth yn ffordd arall o ddelio gyda'n hofnau ni ohono fe mewn gwirionedd. Wel, wrth i ni ddarllen y Beibl, i ni'n gweld nawr bod na ddimensiwn arall i'n bywyd ni, a bod na farwolaeth arall, llawer mwy difrifol y dylen ni fod yn poeni amdano fe, ac yn gwneud rhywbeth amdano fe hefyd. A mae hwnna, beth yw hwnna, yw marwolaeth ysbrydol. Nid jyst marwolaeth corff nawr, ond marwolaeth ysbrydol, sef colli perthynas gyda Duw. A mae'r Beibl yn sôn am hwnna, a hefyd marwolaeth dragwyddol, sef colli Duw, colli'r perthynas â Duw, am byth, ac am byth bythoedd ar ôl marw. Chi'n gweld, mae hyn i gyd yn atgoffa ni dros dro mae'n bywyd ni yn y byd yma, a mae tragwyddoldeb o'n blaen ni. Mae rhaid i ni gofio nid y bedd yw'r diwedd. Nid bod ni'n peidio â bod wedi ni, ond naillai bod ni gyda Duw yn y gogoniant, neu yn uffern, mewn lle o dywyllwch llwyr. I ni'n gallu teimlo bod hi'n dywyll arno ni nawr, ond dyw hwnna ddim byd o'i gymharu â'r tywyllwch llwyr, sydd yn uffern heb fendith Duw o gwbl, hebddo fe. A mae'r apostol Paul nawr te, mae'n siarad â Cristnogion Ephesus, ac mae'n ei atgoffa nhw o beth oedd yn wir amdanyn nhw fel fe ei hunan a phawb arall yn ei cyflwr naturiol. Mae'n dweud wrthon ni beth yw cyflwr naturiol dyn, y ddynoliaeth. Yr oeddech yn farw, yn ysbrydol nawr, wrth natur i ni'n farw i Dduw, wedi'n torri bant o ran perthynas. Ac chi'n clywed pobl yn dweud weithiau ond i chi, wel, mor belled a dwi yn y cwestiwn, mae e wedi marw i fi. Mae'n sôn am berson falle oedd wedi bod yn ffrind, falle aelod o'r teulu hyd yn oed. Ond nawr mae pob cysylltiad wedi ei torri. Does dim codi'r ffôn i siarad, does dim gyrru llythyr, yna text, does dim cwrdda am goffi, neu cael cwmni gilydd, neu mynd ar wyliau gyda'i gilydd. Na, mor belled ydw i yn y cwestiwn, mae wedi marw i fi. A mae hwnna'n rhywbeth trist iawn pan mae'n digwydd, yn dweud, rhwng dau berson nawr yn naturiol. Ond wrth gwrs, pan mae'n digwydd rhyngthon ni a Duw, mae'n drienus, mae'n gyflwr trienus, ond mae'n gyflwr perglus iawn i fod ynddo fe. Allen ni gyfleu hynny heddi, pa mor beryglus yw peidio bod mewn perthynas iawn gyda Duw. I ni wedi'n creu gan Dduw i fod yn agos ato fe, i fod mewn perthynas agos gyda fe, ac yn debyg iddo fe. Ond i ni wedi colli hwnna. Dyna beth yw'r marwolaeth ysbrydol yma. A chi'n gweld, gall ein bywyd ni ar y ddaear, heb sôn am ar ôl hynny, gall ein bywyd ni fyth fod yn iawn ac yn gyflawn, heb fod yn iawn gyda Duw. Mae'n amhosibl.
A mae'r apostol yn mynd mlaen i ddweud wedyn, roeddech yn farw mewn camweddau a phechodau. Pam mae'r berthynas â Duw wedi cholli? Pam i ni'n dod i'r byd yma ac yn tyfu lan heb y berthynas agos yma gyda Duw? Wel, mae'n sôn am ddau beth, camweddau a phechodau. Camweddau, y gair yma, troi oddi ar y ffordd iawn, neu cwmpo i'r ochr os licwch chi. Troi bant o beth sydd yn uniawn ac yn gywir ac yn wir, troi o'r llwybr cywir i fod ar goll. Ac wrth gwrs, y llwybr cywir nawr i ni yw gair Duw, cyfraith Duw wrth gwrs. Ewyllus Duw, beth bynnag mae Duw eisiau, beth bynnag mae e'n dweud wrthon ni. Dyna yw'r peth gorau, dyna yw'r peth uniawn a cywir a'r peth gwir, y gwirioneddol dda ar ein cyfer ni. Felly mae camweddau, na i ni'n troi bant oddi wrth hynny. A wedyn pechodau, ein tuedd ni, beth i ni'n tueddu ato fe, beth i ni'n tynnu ato fe, ein meddyliau ni, ein geiriau ni, ein gweithredoedd ni, sy'n methu y target, yn methu'r marc, yn cwmpo'n fyr o safon Duw, o air Duw eto, a chyfraith Duw a gogoniant Duw. A'r ffordd i ni i fesur hyn a gweld hyn yw yng nghyfraith Duw, yn y deg o'r chymu. A'r peth cyntaf, a ffordd mae Iesu'n crynhoi y gorchmynion yw, mi ddylen ni fod yn caru Duw. Mae e'n haeddu ei garu. Ein crewr ni, i ni'n ddibynnol arno fe am popeth. Popeth. Ein bodolaeth, popeth sydd yn ein bywyd, popeth sydd gyda ni. Mi ddylen ni fod yn ei garu fe a phopeth sydd gyda ni. Ein holl enaid, ein holl feddwl, ein holl galon, ein holl nerth, wrth gwrs. Ond beth mae hyn yn ei olygu? Wel, mae'r deg o'r chymyn yn ein helpu ni. Dylen ni ddim cael diwiau eraill. Dylen ni ddim troi oddi wrth y gwir Dduw a cael diwiau eraill. Dylen ni ddim gwneud siap o Dduw a dweud dyma di Duw. Hynny yw, y perygl mawr fan hyn, chi'n gweld, yw troi oddi wrth Dduw, y gwir Dduw, a cael Duw arall sy'n lot llai. Sy'n lot llai. I ni'n gallu cario fe o gwmpas. Dyna oedd yn wir am ei lunod yn dyfa, pobl yn gallu cario nhw. Ond i ni gyd yn gallu gwneud hynny, i ni eisiau Duw sy'n lot llai ac i ni'n gallu ei drin yn iawn. I ni'n gallu reoli fe. I ni'n gallu fod yn reolwr arno fe. I ni'n gallu dweud, wel, wy'n hapus gyda hwn. Dwi e ddim yn cymryd drosodd, dwi e ddim yn rhywbeth allai ddim ymdopi gyda y Duw yma. Dim fel y Duw mawr tragwyddol difesur, chi'n gweld. Mae e'n cario ni. A ni sy'n ateb iddo fe, nid fe sy'n ateb i ni. Ac mae'n hollol wahanol. Dyma'r perygl, wrth gwrs, os ni ddim yn caru Duw, i ni'n tynnu fe lawr. Ac mae cariad i at Dduw fel sy'n fod yn golygu parch, yn golygu anrhydedd, yn golygu fuddod a thryst yndo fe ac nid rhywbeth arall. Ond i ni'n pechu pan i ni yn rhoi yr un ymddiriedeth, yr un tryst, yr un cariad at rhywbeth arall. At o'n ni'n hunain neu rhywbeth arall i ni'n gweld sy'n werthfawr. I ni'n gallu bychanu Duw wedyn wrth beidio ei gymryd e o ddifri. Cymryd i enw fe yn ofer, anwybyddu ei drefen i addolus. Gyda ni ddim amser i fynd i addoli Duw, gyda phobl Dduw ar ddi Sul, ar ddydd arbennig. Gyda fi ddim amser. Wedyn, i ni'n neud e'n fach. I ni'n cymryd o ddifri, wrth gwrs. Gyda fi ddim amser. Neu wedyn, i ni'n dilorni trefen Duw ar ein cyfer ni, ein teulu. I ni ddim yn anrydeddu tad a mam. I ni'n anrydeddu y syniad o deulu falle, hyd yn oed. Erbyn hyn. Ac wedyn, yr ail ran o'r gorchmynion ydy bod ni'n caru yn cymydog, wrth gwrs. Caru Duw, caru yn cymydog. Ac mae hynny'n golygu bod ni ddim yn casau person. Bod ni ddim ar agwedd mae i symud e o'r ffordd sy'n arwain at ladd, wrth gwrs.
cymryd rhywun o'r ffordd mwyn cael beth dwi eisiau cael. Rhywun sydd yn nuisance, rhywun sydd yn rhwystro i. Ac wedyn ni'n cael godineb, peidio cyflawni godineb, peidio cymysgu a drysu beth yw priodas a beth yw perthynas rhywiol. Un dyn ac un fenyw am oes, wrth gwrs, tra bod nhw byw. Dyma yw trefen Duw. Mae unrhyw beth arall yn ei ddrysu fe. Perthynas rhywiol, tu fas i briodas, torri priodas, cymysgu'r cwbl. Dyna'r gair Saesneg ynddo fe, sy'n debyg i adultery, adulterate. Pan chi'n dod chi'n cymysgu rhywbeth mewn sy'n neud rhywbeth yn chip a mae'n colli werth. Wedyn ni, bod ni ddim yn dwyn, bod ni'n parchu eiddo, bod ni'n parchu pobl, bod ni ddim yn ei camdrin nhw, mwyn ein pleser ni ein hunain, bod ni ddim yn defnyddio pobl. Bod ni'n dweud y gwir, bod ni'n anrhydeddu pobl gyda'r gwirionedd fel mae Duw gyda ni. Dweud y gwir wrth rhywun, dweud y gwir am rhywun. A bod ni ddim yn chwennych, bod ni ddim yn eiddigeddus. Mae rhaid i fi gael, os mae e'n cael, mae rhaid i fi gael. Os mae hi'n cael, mae rhaid i fi gael. Dyn ni'n caru person, dyn ni'n caru yn cymydog wedyn ni. I methu llawenhau yn ei llwyddiant nhw, felly. Beth bynnag sy'n digwydd yn ei bywyd nhw. Ac wrth gwrs, dyma sy'n dangos bod ni'n farw mewn cabweddau a phechodau. Dyma lle i ni gyd wrth natur, i ni methu caru Duw, i ni'n methu caru'n cymydog. Di ni ddim yn gallu, di ni ddim yn ei wneud e. A mae disgrifio ni gyd i ryw raddau neu gilydd. Ac i ni'n farw i Dduw oherwydd hynny. Nawr, dyw hyn ddim yn golygu bod pob person mor ddrwg ag y gallai fe fod. Nid dyna beth i ni'n gwneud, i ni'n dweud. I ni'n gallu wneud daioni naturiol. I ni'n gallu gofalu am ein hunain a gofalu am eraill. I ni'n gallu wneud daioni cymunedol yn y gymdeithas. A daioni moesol, yn gwneud elusen, dangos rhyw garedigrwydd. Ac mae hynny oherwydd bod rhywfaint o ôl delw Duw arno ni, wrth gwrs. Daioni Duw. A hefyd, dylanwadau da. Y ffordd i ni wedi cael ein magu yn cefndir ni, sydd wedi bod yn help i ni. Ond, mae yna wahaniaeth mawr, chi'n gweld, rhwng daioni naturiol, i ni'n gallu wneud, wrth gwrs, a daioni ysbrydol, diwiol. Mae daioni ysbrydol, neu daioni diwiol, os liciwch chi, gweithredoedd da, mae'r apostol yn sôn amdanyn nhw fan hyn sy'n gan Dduw ar ein cyfer ni, maen nhw'n digwydd trwy ffydd. Maen nhw'n digwydd i ni'n gwneud rhywbeth mewn diolch i Dduw ac o gariad tuag ato fe. Oherwydd ei drigaredd, oherwydd ei ffyddlondeb, oherwydd ei ddaioni, oherwydd ei gariad anfeidrol yn arbennig yn Iesu Grist, wedyn i ni'n gwneud rhywbeth ei fwyn Caru yr arglwydd, i fyddhau yr arglwydd, dim ond yw bleso fe. Na gyd, dim byd arall, yw blesio fe. Chi'n gweld, mae pobl llawer yn gwneud rhyw ddaioni naturiol, lot ohono fe. Ond maen nhw'n gwadu bodolaeth Duw falle. Neu, does gyda nhw ddim diddordeb yn Duw. Does gyda nhw ddim diddordeb ym mhethau Duw. Fel yr Efengil, falle bod nhw'n ffolineb iddo fe, neu hi. Mae rhai eraill eisiau cyfiawnhau eu hunain. Maen nhw'n gwneud y gweithredoedd naturiol, a gobeithio bydden nhw'n fwy na'i pechodau nhw a rywsut bydden dod â nhw'n iawn ger bron Duw. Ond dyw na ddim yr un peth a ceisio Duw, plesio Duw, ein creuwr, yn cynhaliwr ni, yr un sydd wedi estyn ato ni, ac wedi pontio gyda ni yn ei fab yr arglwydd Iesu. Wyt ti'n gallu gweld heddiw, ai dyma dy gyflwr di, wyt ti'n gallu gweld, dyma di cyflwr pob un yn naturiol, wyt ti'n gallu gweld y gyflwr nawr, bod ti'n farw i Dduw, y cysylltiad â Duw, oherwydd
ein cymweddau a'n pechodau. Beth wi eisiau pwysleisio ydy, mae'n gyflwr trienus a mae'n gyflwr peryglus ofnadw i fod ynddo fe. Mae mor beryglus nes bod Duw wedi anfon ei fab i hunan, nes bod Duw wedi dod i'r byd i'n hachub ni o'r cyflwr yma. Mae'r Apostol Paul yn mynd ymlaen wedyn i ddweud fel yna i ni gyd yn naturiol ac i ni'n dilyn ffordd y byd hwn. Dyma ffordd y byd, ffordd yr oes. A pan mae'n sôn am y byd fan hyn, mae'n golygu rhywbeth arbennig yn y Testament Newydd. Dallwch chi'n dangos ar y map, nid y byd i gyd, nid y cosmos, ond trefen, meddylfryd yw'r byd, lle mae dynoliaeth yn dweud, does dim lle i Dduw fan hyn. Mae'n arwydd mawr yn dweud, dim croeso, dim croeso. Mi fuodd yr heddlu yn ddiweddar yn ceisio atal pobl i ddod i Gymru. Nid yn siŵr bod nhw'n cadw y clo yma, i'n diogelu ni yma yng Nghymru. Wel, pan ni'n sôn am y byd fan hyn nawr, a mae'r arglwydd Iesu'n sôn am y byd hefyd yn yr ystyr yma, teyrnas ydy teyrnas ysbrydol yw teyrnas sy'n gweud wrth Dduw cadw mas. Sim croeso i ti fan hyn. Sim croeso i ti yn ein plith ni. Sim croeso i ti yn ein nghalon ni. Sim croeso i ti. Cadw mas. Dyw Iesu Grist ddim yn cael bod yn arglwydd fan hyn. Dyw ddim yn cael bod yn waredwr i'n hachub ni, nac yn arglwydd i liwio'n bywyd ni. Na, dim diolch, mae'n gweud. Dim diolch. Mae yna grefydd yna yn y byd. Os, mae yna grefydd yn y lle yma. Crefydd arwynebol. Jyst rhywbeth ar y wyneb, cadw parchusrwydd, rhyw fath o barchusrwydd allanol falle. Does dim lle i'r arglwydd yn y galon ddo. Dyw ddim yn cael bod yn y dirgel ac yn y galon. Mae hwnna'n breifet. I fi mae hwnna. Cadw mas. Dyw ddim yn cael teyrnasu'n llwyr. Dyna'r byd, chi'n gweld. Ac fel na un ni'n naturiol, yn ein pechodau, yn bachanu Duw, yn ddim yn caru Duw, ddim yn caru cyfedog, beth i ni'n dweud wrth Dduw? Wel, dim diolch. Dim diolch. Cadw mas. Cadw bant. Dyna ffordd y byd. Ac wedyn ni, mae'n dweud rhywbeth arall. Mae'r byd yma, i ni'n sôn amdano fe, y deyrnas yna, ein ifydd i Satan. Mae dan lywodraeth tywysog a lluoedd yr awyr. Mae'n cael ei alw yn tywysog y byd hwn. Na fe eto. Pennaeth teyrnas y tywyllwch, os liciwch chi. Pennaeth, wrth gwrs, y demoniaid. Yr angylion sydd wedi cilio oddi wrth Dduw. Ac mae y deyrnas yma, mae'r byd yma yn yr ystyr hyn, o dan ei afael e. Chi'n gweld? O dan afael Satan. Yn ei deyrnas e. Mae'r Apostol Paul yn disgrifio fe fel Duw yr oes hon, gyda dy fach. Duw yr oes hon, neu Duw y byd hwn, chi'n gweld? A beth mae'n neud? Wel, mae'n dallu meddwl pobl sydd ddim yn credu. Mae'n dallu nhw rhag gweld y goleuni sydd yn yr efengil. Efengil gogoniant Iesu Grist. Na fe? Mae'r person sydd yn farw'n ysbrydol, mae'r pechadur naturiol, mae dan ddylanwad Satan. A pa fath o berson yw hwnna? I fod dan i ddylanwad e, i fod yn ei deyrnas e. Beth yw ei track record e? Come on, beth yw ni yn gweld amdano fe yn y Beibl? Wel, mae'n dad celwyddau i ddechrau. Mae'n twyllo Adda ac Efa reit yn y dechrau. Mae'n dal i'n twyllo ni. Fel mae'n twyllo, beth mae'n dweud? Mae'n croes ddweud beth mae Duw yn dweud. Dyna un o'i hoff dategau fe. O Duw wedi dweud wrth Adda ac Efa, os newch chi fod yn anifydd i fi, fyddwch chi farw. A mae Satan yn gweud, fyddwch chi ddim marw? Na. Mae Duw eisiau cadw chi lawr. Fyddwch chi ddim marw? Na. Pan gafodd Iesu Grist i demtio yn yr anialwch, oedd e newydd glywed llais o'r nef yn dweud, hwn yw fanwyl fab. A mae diafol yn gweud, os mab Duw i ti, mae'n bwrw am heiaeth.
fel na mae e'n twyllo. Neu gelwyddau fe yw croes ddweud. Creu amheuaeth a drwg dybiaeth o unrhyw beth mae Duw yn dweud. A mae'n neud e heddi wrth gwrs. A mae'n neud e o hyd ac o hyd. Ond mae yna deitl arall iddo fe. Gan yr arglwydd Iesu ydy, mae'n dad celwyddau, mae'n lladdwr dynion hefyd. Mae'n arwain pobl i farwolaeth. Achos bod e wedi twyllo addag Efa, mae marwolaeth yn realiti. Dyna pam i ni ofon Covid-19, neu cancer, neu unrhyw beth arall. Dyna pam, achos twyll Satan, mae marwolaeth corfforol ac ysbrydol wedi dod i'r byd yma. Mae'n arwain pobl i droi oddi wrth Dduw, a beth sy'n dod yn ei sgile? Poen, salwch, poenau pechod, marwolaeth gorfforol, marwolaeth ysbrydol, a colli perthynas yma gyda Duw. Mae'n dechrau nawr, wrth gwrs, mae'n ni'n naturiol, ond mae'n arwain at rhywbeth llawer gwath. Mae'n arwain at golli perthynas â Duw am byth yn dragwyddol. Gwahanu tragwyddo. A dyna beth yw uffern. A mae'n realiti, a mae'r arglwydd Iesu yn sôn amdano fe, y tywyllwch eithaf yma. Ac wedyn mae'r apostol yn mynd mlaen i ddweud bod e'n byw, bod nhw gyd, y fe a'r lleill, yn ôl chwantau dynol. Yn ôl chwantau dynol. Hynny yw byw i bleso'n hunain. Bwydo ein chwant ni. Os yw rhywbeth yn edrych yn neis, os yw rhywbeth yn iawn yn yngolwg i, teimlo'n iawn, i fi, wel, cer amdani. Beth mae Satan yn gweithio ni, wrth gwrs. Snebi fod i sefyll yn y ffordd, snebi fod i'n rwystro i'r a gael beth wy moyn. Fi sy'n gwybod ore, fi sy'n gwybod. A mae hwnna heb ystyried wedyn, na meddwl beth yw barn Duw ar y mater. Beth mae Duw yn dweud ynglyn â hyn. Mae pechod wrth gwrs yn croesi, torri gorchmynion Duw, torri ewyllus Duw. Na. Dwi'n gwybod yn well. Dyma beth wy moyn, dyma beth sy'n dda. Mi ddwedodd y sarf wrth Efa, edrych ar y ffrwyth na, mae'n lyflu. Mae'n ddeniadol iawn. Di am mi, well ti fynd amdani, sy'n mots beth mae Duw wedi dweud, cer di amdani nawr. Na fe, chwantau dynol, chwantau'r cnaw trachwant. Os wy moyn os mae'n teimlo'n iawn, mae rai fi gael e. Bod Duw yn dweud am rhai pethau, na, Duw hwnna ddim yn beth da. Mae hwnna'n beth gwael i ti, mae hwnna'n anghywir. Mae'r drefen yn anghywir, a mae hyn yn wir ynglyn â'n bywyd ni gyd, y sgôp o fywyd heddi. I ni ddim yn meddwl beth mae Duw yn dweud. Os dim amser gyda ni, mae'n clywed, i ni eisiau gwrando beth mae e'n dweud. Ac wedyn ni, mae'n dweud, i bod nhw fel fe hunan yn gorwedd dan ddigofaint. Digofaint Duw. A dyma beth sy'n beryglus. Dyma beth sy'n driennus. Mae rhaid i ni weld, na fydden ni'n gweld, bod dyn yn ei gyflwr naturiol, yn ei bechod, heb Dduw, mewn lle peryglus ofnadw. Mae symptomau Covid yn gallu bod yn beryglus iawn. Mae symptomau cancer, mae symptomau pechod yn beryglus iawn hefyd. Di a mi. Di gofaint Duw. Beth ni'n sôn amdano? Beth mae hwn yn golygu nawr te? Ond nid bod Duw yn colli dymer ac yn colli arno ei hunan, wrth gwrs. Ond gwrthwynebiad Duw. Mae'n gwrthwynebu pechod yn llwyr. Mae'n gwbl anfodlon. I ni, yn ein pechodau, yn hollol anerbyniol iddo fe. Fel i ni, yn ein pechod, i ni'n anerbyniol yng ngolwg Duw. A mae'n lle ofnadw i fod. Na fydden ni'n sylweddoli. Y peth yw, mae'n dal i fod yn garedig ato ni. Sydd yn rhyfeddod, mae'n dal i'n cynnal ac i'n cadw ni. A mae'r Beibl yn dweud, y dyliau hyn, bod Duw mor dirion, dyle fe yn harwain i edifarhau. Ond yn aml iawn, mae'n neud i ni fynd yn galed. A troi oddi wrtho fe. Mae'n garedig iawn gyda ni. Ond, chi'n gweld,
Does dim perthynas gyda Duw, does dim bywyd o berthynas gyda Duw, a bywyd tragwyddol a gobaith tragwyddol, heb i ni ddod at Iesu Grist, tra bod ni yn ein pechod. I ni'n anerbyniol, i ni fel gelynion, meddai'r Beibl. I ni wedi marw i'n gilydd, meddai ni. A mae'r digofaint llawn yn dod wedyn ni, a gwrthwynebiad llwyr yn dod os i ni'n marw gyda'n pechodau. Marw heb Iesu Grist. Mynd ymlaen fel hyn tan y diwedd. Nawr mae hyn yn wir am bawb. A mae'r apostol Paul yn cynnwys ei hunan. Ie, yr Effesiaid. Beth o swyd fywyd o gyda nhw? Nhw'n addoli Diana. Artemis. O'n nhw'n dilyn pob math o ofergoel, superstitions, swynion, rhyw spells arbennig, hyd a lledrith, chybod, magic, dyna, o'n nhw'n pwyso arno pethau fel yna. Ie, oedden nhw dan ddigofaint Duw, oedden nhw yn ei camweddau a'i pechodau. Ond mae Paul yn gweud, oedden ni gyd. Mae'n cynnwys ei hunan. Person crefyddol, parchus, pharisead, cadw cyfraith Duw yn allanol, cadw reolau, a meddwl i fod e'n gyfiawn trwy hynny. Ond yn erlyd Iesu Grist, a dilynwyr Iesu Grist, wrth gwrs, nes iddo fe gwrdd ar arglwydd Iesu. Mae pawb yn y cyflwr yma, mae pawb mewn perygl o golled tragwyddol. Gweddio bydd Duw yn dangos hynny ni heddi. Ond, a diolch am yr ond yma, i ni'n gallu mynd ymlaen a dweud, mae Duw yn gyfoethog mewn trigaredd a chariad. Mae Duw wedi wneud rhywbeth am y sefyllfa. Odyn, mae e'n gwrthwynebu pechod, a mae'n gwrthwynebu ni yn ein pechod. Ond mae wedi trefnu ar ein cyfer ni. Mae wedi trefnu ffordd i ni ddod nôl ato fe i berthynas iawn, perthynas o gariad, perthynas o heddwch gyda ge. Fe sydd wedi meddwl am hyn nawr, cofiwch, nid ni. Fe sydd wedi trefnu fe, heb i ni wneud dim byd. Ni ddim di estyn ato fe, mae e di estyn ato ni. Di ni'n mynheiddi dim byd, mae e di meddwl, mae e di trefnu, oherwydd bod di trigaredd e mor gyfoethog a'i gariad e mor fawr, mor fawr. A mae hwn i gyd o ochr Duw. Mae di estyn ato ni, mae di codi pont, mae e di pontio gyda ni. A mae di anfon a unig anedig fab. I'n gwneud ni yn fyw i Dduw, i'n hachub ni o'n pechod a'i ganlyniadau erchyll. Mae Duw y mab wedi dod yn ddyn. Mae Duw wedi dod yn ddyn. Mae Iesu Grist wedi cymryd ein chwchor ni. Mae e wedi uniaethu gyda ni. Identify. Mae wedi gweud, dwi gyda chi. Dwi'n un o'no chi. Dwi wedi dod ato chi. Dwi o blaid dynoliaeth. Chi'n gweld mae pobl yn cael trafferth iddo. Mae broblemau mawr yn dos e. Pwy ydw i? Pwy ydw i? Ydw i'n wryw? Ydw i'n fenyw? Beth ydw i? Beth dwi eisiau bod ac yn y blaen? Wel, mae Iesu Grist wedi dewis bod yn un ohono ni. O blaid dynoliaeth. Mae wedi dewis bod yn gefnogwr i ni trwy wisgo cnawd. Dod yn un ohono ni, byw yn ein plith ni. Duw yn ystyr lawnaf y gair, a dyn yn ystyr lawnaf y gair. Dyma fe. Ac ni'n gallu gweld e yn ei fywyd, yn ei weinidogaeth, ni'n gallu gweld e yn y bedydd. Pam gymerodd ei fedyddio? Oedd dim angen, oedd Ioan fedyddio ddim yn deall, oedd dim angen i lanhau a i olchi fe, symbol y bedydd. O na, mae rhaid i fi. Achos mae'n dod i sefyll gyda ni. Ni sydd angen ein golchi, ond mae wedi dod i fod yn un ohono ni ac yn cynrychioli ni. A wedyn, gafodd ei demtio, wrth gwrs. Fel i ni cael ein temtio gan diafol, llawer mwy na ni. Llawer mwy. Cryfder y temtasiwn, ond oedd wedi sefyll. Ac wedyn, mi aeth e i'r groes, a dyma i chafbwynt yr efengil, i chafbwynt neges yr efengil. Fyna i ni'n gweld e yn sefyll gyda ni, neu'n hongian gyda ni,
yn ein cynrychioli ni, ar ein rhan ni, ein mwyn ni. Dyna pam oedd wedi dioddef a marw ar y groes. Cariodd, y Bible.net, 1:42-24, cariodd ein pechodau ni yn ei gorff ar y pren. Wedyn geiriau Ioan 1:29, wele oen Duw, sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Chi'n gweld, ni newydd dweud bod pechadur dan ddigofaint Duw yn anerbyniol. Wel nawr te. Meddyliwch am hyn. Ath yr arglwydd Iesu yn nawr te yn anerbyniol i Dduw ar y groes. Dath digofaint llawn Duw arno fe. Hynny yw, mi brofodd e uffern ar y groes. Go iawn. Mae pobl yn dweud, mi nath e brofi fe go iawn. Ath e'r tywyllwch llwyr. I dalu dyled ein pechod ni. Cymryd ein camweddau ni, ein diffyg cariad at Dduw ac at ein gilydd, ein pechodau ffiaidd arno fe ei hunan. Ac wedyn, mi dalodd e, a mi ddwedodd e gorffennwyd. A dyma fe'n atgyfodi y trydydd dydd, mae hwn mor bwysig. Byth i farw eto, a mynd lan wedyn ni mewn amser, wrth gwrs, i'r nef, i'r nefolion leoedd. A dyma y bywyd sydd gan Dduw ar ein cyfer ni yn Iesu Grist. Bywyd o berthynas, o adnabod Duw, bywyd tragwyddol, bywyd anorchfygol, sydd ddim yn diffodd, sydd ddim yn peidio. Bywyd nefol yw e. Mae'n dod o'r nef. A mae'n golygu dod yn fyw i Dduw, chi'n gweld. Ni wedi cael ein codi i fywyd newydd, a mae yna fywyd newydd yn Iesu Grist. Beth mae dod yn fyw i Dduw? I ni wedi sôn am beth yw bod yn farw i Dduw, wel beth mae dod yn fyw i Dduw yn golygu? Wel yn gyntaf, mae'n golygu adnabod ein hunain. Bos chi'n cofio geiriau Pedr, oedden nhw'n pysgota, wedi bod yn pysgota trwy'r nos a methu dal dim byd a'r arglwydd yn dweud wrthyn nhw rhowch y rhwyd ochr arall. Wel, i ni wedi bod wrthi trwy'r nos, ond os wyt ti'n dweud mi newn ni a'r helfa anferth yma. Gorfod cael help. A mae Pedr yn gweld rhywbeth o goniant Iesu Grist. Gogoniant yw yn Iesu Grist, wrth gwrs. A chi'n gwybod beth mae'n dweud? Dos ymaith o ddiwrthif, oherwydd dyn pechadurus o'i fi arglwydd. Dwi'n ffit i fod yn agos at y person yma. Dwi'n frwnt, dwi'n aflan. Yng ngoleuni gogoniant yw yn Iesu Grist, mae'n gweld rhywbeth o'i hunan. Mae'n dod i nabod ei hunan. Ac dyma beth yw bywyd. Dyma y bywyd mae'r ysbryd glân yn ei roi i ni. Bod ni'n dechrau gweld a nabod ein hunan. Gweld eioni Duw, gweld cariad Duw. A beth dwi wedi wneud mewn ymateb. Siwdyn ydw i o'i gymharu â Duw. Gweld rhywbeth o'n pechod ni, fel i ni wedi gwrthryfela, diffyg diolch, diffyg cariad at Dduw. Ac wedyn ni adnabod ei gariad e. Dyma beth mae'r llythyr cyntaf Ioan yn dweud, pennod 4:16. Felly yr ydym ni wedi dod i adnabod a chredu'r cariad sydd gan Dduw tuag ato ni. Mae di'n caru ni eriod. Ac yn arbennig yn Iesu Grist, mae di'n caru ni. Mae di agor i freichiau i ni ddod nôl ato fe. Mae di estyn, mae di pontio. Yn yr un bennod, cyn hynny, 1 Ioan 4:10, i ni'n clywed hyn. Yn hyn y mae cariad. Nid ein bod ni'n caru Duw, ond i fod wedi'n caru ni. Ac wedi anfon ei fab i fod yn iawn, yn aberth cymod dros ein pechodau ni. I ni'n nabod i gariad, i ni'n gweld, dyma beth yw dod yn fyw. Gweld ei gariad, gweld pam ddath Iesu o'r nef, pam ath e i'r groes, pam oedd e'n gorfod dioddau'r hoelion a'r goron, pam oedd e'n dweud fy niw, pam am gadewaeth, pam?
oherwydd pechod dyn. Dyma gariad. A ni eto, meddai yr apostol Paul mewn man arall yn yr Rhufeiniaid 5, a ni eto yn bechaduriaid i Grist farw drosaw ni. Ac wedyn ni wrth gwrs, mae dod yn fyw yn golygu pwyso'r Iesu Grist. A trwy hynny, i ni'n profi maddeuant. I ni'n profi derbyniad. Nid bod ni'n anerbyniol, ond bod ni wedi cael ein derbyn. Yn Iesu Grist no, bod ni'n cael heddwch gyda Duw. Bod ni'n dod fel plentyn yn cael dod yn agos at ein tad nefol, a mae'n cartre ni fyna yn y nef. Mae'r apostol Paul yn defnyddio geiriau tebyg iawn o sgwennu at y Colosiaid, tebyg iawn i beth mae'n dweud fan hyn. Ger eich bod yn feirw yn eich camweddau, fe wnaeth chwi yn fyw gyda gef. Y mae wedi maddau ni ein holl gamweddau. Colosiau 2:13. Beth mae bywyd yn golygu? Bod ni'n cael ein ryddhau o'n pechod. Bod ni'n cael ein hachub o'n pechod. A bod ni'n dod yn i afael Duw eto ac i berthynas iawn gyda Duw. Siwr mae hyn yn digwydd? Trwy ras, medda'r apostol Paul, a thrwy ffydd. Beth yw gras Duw? Rhodd. Syml iawn, rhodd. Nid rhywbeth allwch chi ennill, nid rhywbeth allwch chi haeddu, rhywbeth allwch chi ei wrthod neu ei dderbyn. Canis felly y carodd Duw y byd fel yr rhoddodd e fe. A unig a nedig fab, dyma'r rhodd. Fel na choller, dim dinistyr, dim distryw, pwy bynnag a gredo yn ddoef, ond cael ohono fywyd tragwyddol. Dyma'r rhodd. Ac gallwn ni feddwl am ffydd wedyn ni, wel, derbyn yr rhodd. Derbyn yr arglwydd Iesu. Ei groesawu fe yn waredwr ac yn arglwydd. Credu Duw, credu beth mae'n dweud, credu yn y fodiad Iesu Grist, pam oedd e wedi dod, credu bod e'n bont, credu bod e wedi marw dros ein pechodau a'n camweddau ni ar y groes mae. Derbyn e, o falch o gael e, i'n hachub ni, i'n ryddhau ni, i ddod â ni nôl at Dduw, ac i'r bywyd tragweddol, i'r gobaith tragweddol. I gymryd darlun y bont yna, cerdded ar y bont yna, tuag at Dduw, gan ofyn iddo fe'n cymryd ni a'n derbyn ni nôl. Mae'r cyfan trwy ras a thrwy ffydd. Nawr, amod yw hwnna, dyn ni'n mynhaeddu dim os i ni yn credu, ac os i ni'n derbyn, amod yw e, fel yna mae'n digwydd. Dwedwch chi nawr bod, i ni'n gobeithio, y blwyddyn nesaf falle, bod na frechlyn ar gyfer Covid yn cael ei gyhoeddi i bawb am ddim. Wedi cael profion, a mae yna gyhoeddiad bod e'n gweithio a bod e'n saff. Be sy'n angen i'w wneud? Wel, mae rhaid chi fynd i'r surgery, mae rhaid chi fynd i'r chemist, neu lle bynnag mae gael, a cymryd y brechlyn. Dyma'r amod i gael gwellhad, chi'n gweld? Nid bod ni'n haeddu fe, nid bod ni wedi talu amdano fe, ond derbyn gan gredu y bydd e'n gweithio. Dyna beth yw credu yn yr arglwydd Iesu. Cred yn yr arglwydd Iesu Grist ac fe gei dy achub. Mae hyn mor bwysig. O, plis heddi, meddylia am dy enaid. Meddylia am dy gyflwr ysbrydol a dy berthynas â Duw. Meddylia am fywyd yn y byd hwn ac yn y byd sydd ddod, sydd llawer hirach mewn dragwyddol. Plis, cymer hyn o ddifri. A byddwn ni'n galw arnoch chi heddi ymddiried, i bwyso, i drysto yn yr arglwydd Iesu, i gael gwir fywyd. Bywyd yw, bywyd ar ei orau, sy'n para am beth. Amen. Gawn ni droi nawr at yr emyn ola yng Nghrist ei hun.
Diolch Arglwydd am dair i ni heddiw. Diolch am y gobaith sydd yn yr Efengyl. Diolch am estyn ato ni Arglwydd. Diolch bod yna fywyd tragwyddol yn yr Arglwydd Iesu. Helpa ni Arglwydd i weld beth yw'n cyflwr naturiol, agor ein llyged ni os i ni'n ddall Arglwydd. Please, bydd yn drigarog. Arglwydd, arwain ni. Unrhyw un sy'n gwrando heddiw at yr Arglwydd Iesu ac i'r bywyd sydd ynddo fe. Gras ein Arglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân. Arhosog gyda ni hyd nes y daw. Amen.